Khulumkha jotono, nongno thumbnail title nugwino saimankha na, Bikas Montri Tipra Motha party no tei CPM party no tamo hwnwi sai tongkha. Aswk khe Tipra Motha gundagiri khaio, batpar Tiprasa rokno thokai chakha, Tiprasa rokno rang thokai chakha. Gundagiri khaio, batpar party hwnwi obo khe tei khuk hamya sitra khe samani no horo khe Tipra Motha party khaio, salo khe CPM khaio no, obo hai khe khuk hamya sitra khe tei Tipra Motha khaio no, obo khe khuk hamya sitra khe sawi tongmani. Nijini Tiprasa, nijini kungthai bara no, nijini jati no sobai khe bo khuk hamya sitra khe sawi tongo. Bikas Montri Tiprasa rokno thokai, kok pai tei obo hai khe tei nijini Tiprasa dophano tolao khiklai kok sawi tongmani tei, tamo aro, tamo party, tamo sati, ha? Tamo sawi tong nwng aro? Nijini dopha, nijini jati no nwng tolao swklwgwi, nijini dophano nwng khuk hamya sitra khe sawi, ha? Aswk khe nwng dophano bwswk phalwi chasinai? MLA Ranjit belai kheno rak kajak kha tei jolijak kha. Bo chirikhogwi kok saka, ha? Obo hai khe dophani bagwi samung khainai, dophani bagwi choba khainai, bono khe batpar hwno, thokai hwno, ha? Chini sir MLA Ranjit chirikhokha Agartala o, norok nugwino mankha na. O ha Tiprasa rokni ha, kungthai bara rokni ha hwnwi chirikhokha, ha, nijini ha. Bo nijini ha hwnwi chirikhoknai bwle, ha? Buini bosongni se chini hano obo hai khe bongni ha hwnwi chirikhogwi tongo, ha? Chini sir MLA Ranjit khe tamo chaya wngkha, MLA Ranjit bahai khe batpar wngkha, MLA Ranjit khe bahai khe Bangladeshi wngkha. O hani bwsa, o hani bhumi putro MLA Ranjit bahai khe bono batpar wngkha, bahai khe thokai wngkha, bono bunani toknani hwnjakha, bwtharnani hwnjakha, ha? Aswk khe khuk hamya sitra khe hwnjakha chini sir MLA Ranjit. Bo chirikhokha. O ha chini ha, o ha chini hano swlamnai hwnwi, Tiprasa rokni ha kebo naimaya hwnwi chini sir MLA Ranjit chirikhokha. Hwnkhe dara tei mwnaisong norok video no chajak khe video no like khaidi, tei channel no kwtal hwnkhe subscribe khainai bo tabuk. Belai kheno sak nangya khuk sitra khe kok saka khoroksa Tiprasa montri hwnjaknai Bikas Montri. Omo da Tiprasa dophani bagwi kok kaham sanai, ha? Nijini dophano, nijini kungthai barano se bo sak nangya, nijini jati no aswk khe khuk hamya sitra khe kutuk kha, ha? Tipra Motha party, gunda party, batpar party, thokai, Tiprasa rokno thokai chakha hwnwi, aswk khe khuk hamya sitra khe sawi tongo. Manik Saha ji, jebhabe Tiprasa rokno khaprum tongo, kuno mukhyamantri mwtwi khaprum ya. 35 bosor Manik Sarkar Tiprasa jagao kuno dino mwtwi khaprum ya. Tini sorki hai khe Dharmanagar ni Sabroom khaprum tongo Tiprasa ni bagwi. Tamni bagwi? Tiprasa rokni bagwi, hamari tumnani bagwi. Bosao Bikas, tumi ja koro tribal jono sob khula disi hinso, sob khula disi hinso, khaidi hinso bo. Khaimani bagwi no nong jaga Patni o Eklavya school buini jaga pai thangbaikha. Ei Tipra Motha rok gunda, CPM ni harmat bahini hwnkhe no tabuk Tipra Motha o. CPM mane harmat, CPM mane khuni, CPM mane hanahani, CPM mane rokto khauri. আমরা ভয় করি না কাউকে। আমরা তিপ্রা মথার বুবাগ্রার ওয়ারিয়র। কাউকে ভয় করি না আমরা। আমাদেরকে ভয় দেখাবেন না। আমরা ভয় করি না কাউকে। Ang sanani naio, Bikas chwngno boyla ta khukni khukna kho, chwng bono khukya kho, bono April mas ni pore khe gong mwsari naigra na kho. Gong mwsari mani pore se khuknani phainai, tarpore bono buji rwano chwng. Borok sai mankha, ADC dokhol khaimaya, khaimaya borok. Chief Minister sara tabuk paharo Jonojati Morcha BJP kono misil khaimaya, kirijago Chief Minister no tala twlangwi khikrok khikrok thanglaio, borok tabuk paharo ko khaio. Bikas Montri, Tiprasa rok bwswk thokai thokai kanai, Tiprasa rok thokai chai tongo. Obo hai khe dophano sak nangya khuk sitra khe, ha? Nijini dopha satokjagwi tongmani, ha? Nijini dophani bagwi kuno samung kaisa bo khaya. Bikas Montri, ha? Nainala, chini dopha bwswk tolao kwlwgwi tongkha, chini Tiprasano swklwknai sabo ba, chini Tiprasa dophano swklwknai, ha? Norokno bwle montri rok, chini Bikas Montri song rok, Chini Tiprasa rok nainadi, Tamo mankha ba? Chini ha sekjagwi tongo, chini ha kwmawi tongo, ha? Chini ha kwmawi tongo, chini o hao se chwng satokjagwi tongo, chini kunu manthai maya, ha? Bikas Montri song khe Tiprasa rokno thokai, teibo sawi tongo, gari gura paikha, jaga jumi paikha, nok tangkha, ang gari gura painai, jaga jumi painai sabo? Bikas Montri, ha? Flat paikha flat bo, nok paikha, jaga paikha, gari paikha. Tai se Tiprasa dophano tei obo khe khuk hamya sitra khe sai tongo, nijini dophano Tipra Motha party, obo hai party no rang chao hinwi tei bo sili, kok sili sai tongo. Nijini kokno buino sili sawi tongo, ha? Buini bosongno se bo bini jormodata chwlamo, bini bupha swlamwi tongo, ha? Nwng Tiprasa dopharok kwrwi wngkha khe, nini o Tiprasarok kwrwi wngkha khe nwng sabo bai tongnai, ha? Bikas montri ni bini kunu babimani uansukmani kwrwi. Omo da khoroksa montri ni giyan, omo da uansukmani, ha? Nainala nijini dopha satokjagwi tongmani chini Tiprasarok, ha? Bo jaga thangsok tongkha, ha? Chini choba khaimani chini Roman script, Roman script ni bagwi montri Bikas kok thaisa bo saka, kok thaisa bo saya. Bono kok thaisa bo samung nukya chini Roman script ni bagwi. Ha? Chini ha sekjagwi tongmani oboni bagwi kok thaisa bo saya. Bisramganj no ha sekjagwi tongmani, Tiprasarokni area sekjagwi tongmani oboni bagwi kok thaisa bo saya. Sabo chiri khogwi thangwi sai aro. Chini MLA Ranjit no chiri khogwi sai kana bwle. Ha? Ha? Tai se MLA Ranjit bakpar, bua swkrak nai MLA Ranjit no, bua kongni tongmani tiger no bua swkrak nai MLA Ranjit bakpar thokai. Ha? Thokai rok sabo ba, chini montri Bikas song thokai, Tiprasa rok kusubui cha soka, kok, ha? Thokai thokai sawi Tiprasa rok no logi twlangwi, ha? Nijini dopha komorwi tongmani, sokomojagwi tongmani, oboni bagwi khe kok thaisa bo saya, kok thaisa bo saya, pocket supung lai suka burung burung, bwswk supung lai sinai, ha? Bwswk supung lai sinai, ha? Bwswk, ha? Gari pailai sinai, bwswk jaga pailai sinai, ha? Taisi Tiprasa rokno tei obo hai motha, obo hai party, ha? Thokai chalaio Tiprasa rokno, thokai chanai sabo ba, chini Bikas montri thokai chao, ha? Tiprasa rok thokai chao, nijini kungthai barano, nijini jatino thokai chao. Obo hai khe, ha? Thansa wngya hwnkha khe nini Tiprasa rok teibo painai, ha? Taisa nwng sai tongo, thansa party, thansa party tamo khai mankha, motha party tamo khai mankha, nwng tamo khai mankha, Bikas montri tamo khai mankha nwng, buko sabka sath, sabka bikas khaina hwnmani, Tiprasa rok tamo wngkha? Tamo wngkha, ha? Obono dophano mwthangnai, Bikas montri kok kaham kaham, ha? Kok pai pai sawi Tiprasa rokno, obo hai khe bwswk khe, ha? Tolao swkwlwkha nai naidi, chini Bikas montri, ha? Nijini dophano sak nangya, khuk sitra sao, tok bukur sukuknai, bwtharnai, porisod nanai, potirod ma khainai wngya khe, obo da Tiprasa dophano hamjaknai, omono nijini jatino hamjaknai, kubuni bosongni borokno tamo saka sanai, kubuni bosongni borok tamo saka, ha? Party jagao tamo nini oro, ha? Thuruksa phano tongnai, ha? Kalpeng, Molsom joto jatno tongnai, ha? Nwng tamo sai tongkha oro, ha? O Tipra Motha party rok, ha? Khokrai kolok bo Tiprasa, ha? Kungthai kolok bo Tiprasa, nwng khe bo jaga thang soi khe sa, nwng kungthai kolokni logi thang la sa, ha? Kungthai kolokni logi logi, ha? Nwng aroni yakung hadulini chai tongwi nala sa, ha? Taisa nwng o kok kok sai tongo. Nijini sak sak uansugwi naidi. Bikas montri, bo sak sak se bini kokno se bo sawi tongo. Sir MLA Ranjit belai kheno rak kajak kha tei chiri khogwi kok saka bo, ha? Tripura ha saboni, Agartala ha saboni, Agartala ha saboni, Tiprasarokni ha hinwi saka. O hano kebono riya hinwi. Chini sir MLA Ranjit dophani bagwi choba khainai, dophani bagwi samung khainai. Tei MLA Ranjit no se bono batpar hwno, MLA Ranjit thokai. O MLA Ranjit bura no bua swkrak rwnai tei kongnwi tongmani tiger bura MLA Ranjit no, ha? MLA sokogwi rwnai tei aro Ramchandra Ghat o MLA kwtal wngwi maya da, MLA kwtal tubui maya da, tubudi, MLA kwtal tubudi, ha? Obo hai khe khuk hamya sitra khe sawi nijini Tiprasa se bwle aro MLA chawi tongnai chini sir MLA Ranjit. Nwng tamo aro tamo sai tong khe bo nwng ah jagao nijini Tiprasa rokno nwng, ha? Chukmani, hammani, obo nugwi maniya, bwskango agurnani, obono nwng nugwi maniya, ha? Nwng bo Tiprasa rok se teibo lama kasu ble, ha? Nwng bo teibo Tiprasa rok se lama tang khrai ble, Bikas montri, ha? Ha? Tiprasa rokno lama kasu bono, bono lama kebengnai, ha? Chini Tiprasa rok chwng bwskang agugwi maya wngwi tongo, a bagwino, ha? Nainala, ha? Chini Tiprasa rok bo jaga thang soi tongkhe chwng, ha? Aswk khe khuk hamya sitra sajak kubuni bosong bai MLA Ranjit Bangladeshi hinjaka. O bo bahai khe Bangladeshi wngkha ba? Ha? Chini Tiprasa rok tong le montri rok. Tamo aro kok thaisa bo saya. Tamo kok thaisa bo saya jaga o. Ha? Bikas montri kok thaisa bo saya. MLA Ranjit aswk khe khuk sitra hamjakmani, bwtharnai hwnwi hamjakmani. Ha? Brang 50,000 rwnai pho je bwthar manai no hwnwi obo khe khuk hamya sitra khe sawi tongmani. A borokni bagwi khe tamo kok twi saya. Bikas montri song. Ha? Chini sir MLA Ranjit bahai khe batpar wngkha ba? Ha? Bahai khe bo batpar wngkha? Dophani bagwi samung khai tongnai, samung kaham khainai khe batpar wngkha? Ha? Chini Tiprasa dopha, ha? Jaga rok sekjagwi tongmani norok nugwi mankha na Bisram Ganj no. A jaga sekjagwi tongmani chini sir MLA Ranjit thangwi, bo a jagao thangwi chirikhogwi kha, boktika rikha, kok saka, o hano rwnai, Tiprasa rokno o ha manai hwnwi, obai khe bo aswk khe chirikhogwi kok saikha, chini sir MLA Ranjit dophani bagwi Tiprasa rokno phiyoknani bagwi, bwskang agurnani bagwi, chini sir MLA Ranjit, obai khe kok sawi tongmani, bini tamni chaya wngkha, MLA Ranjit bai khe thokai wngkha, bono bo swkre rwnai, bono bo swkre rwnai, nini Tiprasano bo swkre rwnai, nini Tiprasano bwtharnai, nini Tiprasano sokomonai nwng, Bikas Montri, obai khe khuk hamya sitra khe sai tong chini sir MLA Ranjit ni sakao, bo mwktwi kwlai saka, Tiprasa rokni ha kebono riya, chini hano chwng sabono rwnai ba, bo se Bangladeshi hwnwi hwnjagwi tongo, obai khe hwnjakmano chini sir MLA Ranjit kok phirokmung rwkha. Chini sir MLA Ranjit Tiprasa dophani bagwi choba khai tongo, kok kaham sawi tongo, MLA Ranjit no bai khe hamya hwnwi mankha ba? Chini Tiprasa rok khasiya tongkho maksa maknwi, kubuni bosongno logi rwui, kubuni bosongno hamjaklaiwi, nijini Tiprasa dopha rok khe oroi poroi wngwi tongmani, Tiprasa rok kwmana nai tongmani, tabuk poito khasiya ko, taise Bikas Montri no hamjaklaio, bini logi mang thanglaio. Tiprasa rokni thansa jagao phaidi, Tipra Motha thansa jaga phaidi, thansa jaga phaidi, a jagao chwng thansa wngkha khe se chini yok manai ble, chini Tiprasa rok yoknai, chini joto chwng manthai manai, chini solution rok wngnai chini Tiprasa rok. Obo hai khe sawi tongo chini sir MLA Ranjit song, tei chini bubagra bo chirikhogwi sai tongo. Chini bubagra Tiprasano mwthangnani bagwi bo choba khai tongno bwle, Tiprasa rokno phiyoknani bagwi bo choba khai tongno bwle, to se bubagrano khuk hamya sitra khe sanai tongo, bubagrano bubagra maniya hwnwi obo khe khuk hamya sitra khe sawi tongo. Omo da montri rokni giyan, ha? Chini bubagra dophani bagwi choba khai tongo, 100% Tiprasa dophano phiyoknani bagwi choba khai tongo, ha? Obo hai khe chini sir MLA Ranjit song rok borok logi rwui khai tongo, chini bubagrano logi rwo, ha? Obo hai khe chini Bikas Montri song rok khe kubuni bosong logi rwo, kubuni bosong yakungni haduli chawi tongo, ha? Obo hai khe nijini dophano phalwi tolao khiklai tongo. Chini sir MLA Ranjit song chirikhogwi kok sawi tongo. Norok jesa phano khaidi, je muchungmani khaidi. Chwngbo kom tonglak hwnwi chini sir MLA Ranjit belai kheno chirikhokha, belai kheno rak kajakkha. MLA Ranjit no se bua sekre rwna phu, bua tokre rwna phu, MLA sokok rwna phu. Obo hai khe domki homki rwui Tiprasa bai Tiprasano obo hai khe da sokomol nainai, ha? Obo da Tiprasa montri hwnjaknai. Dara tei mwnai song no ran korong chajak wngkha no nakarwi di, chajagwi tongkha khe video no like khaidi, tei channel no kwtal wngkhe subscribe khaina bo ta pokdi. Next video malai jotono kaham tongdi. Tata, bye bye.